Pandan nou met tou nou bann zafer la, tou nou bann zafer gagn problem. Komision, tou. La osi, ena. Tou nou bann Ale, korek. Wi. La, mem pa 5 minit delo, lapli inn tonbe. Ala inondasion partou. Nou bizin, madam, nou bizin pa dormi. Nou bizin, madam, tini, atann kan delo pe rantre. E pourtan pa enn delo prop sa, delo Menol. Delo Menol ki pe rantre, e lor la, ena enn kanal lot kote, tou delo la inn koul ar nou. Donk, ou dir mwa, lapli inn tonbe gramatin? Sa lapli gramatin la, wi, ki inn fer inondasion koumsa la. Se delo Menol inn rant dan lakaz partou. Delo Menol inn rant dan lakaz partou andan, wi. E yer osi ti parey. Yer osi ti parey. Yer osi delo inn rantre parey. Nou telefonn ponpie depi 7h30, nou telefonn ponpie, personn pa'nn vini. Personn pa'nn vini. Wi, imazinn ou inpe, depi 3 er dimatin, nou pankor dormi.